Antes de comenzar esta historia, tómate un instante, cierra los ojos, escucha ese susurro dentro de ti, esa voz que a veces callas para encajar, para no molestar, para no ser demasiado tú. ¿Cuántas veces disfrazaste tu alma con los colores de otros, esperando ser aceptado, aunque eso te hiciera invisible para ti mismo? Esta es la historia de un cuervo que confundió la oscuridad de su plumaje con debilidad y descubrió, al borde de rendirse, que su sombra era su mayor verdad, su mayor virtud. En lo más alto de un viejo bosque, donde los árboles tocaban el cielo y el sol se filtraba entre las hojas como hilos dorados, vivía un cuervo. Un ave fuerte, de alas anchas y plumaje oscuro como la noche. Nadie le temía, pero nadie se acercaba a él. Lo miraban de lejos, como si su sola presencia fuera un recordatorio de algo que no se comprendía, y él lo sentía. Cada mañana el cuervo se despertaba con el sol, sacudía el rocío de sus alas y volaba hasta la rama más alta del roble. Desde allí observaba el mundo, y cada día, sin falta, la miraba a ella. Una paloma blanca, delicada, de majestuosa belleza y un canto suave que parecía sanar. La paloma volaba bajo entre los animales del bosque. Ellos la rodeaban, la admiraban, la celebraban. «Qué hermosa es», decían, «qué paz transmite». Y el cuervo, desde lo alto, se encogía un poco, no por envidia, sino por vacío. «Nadie dice que soy hermoso. Nadie me espera, nadie me escucha». Con el paso de los días, esas palabras se volvieron pesadas. Como piedras en el alma, el cuervo empezó a dudar de sí mismo, de su voz, de su sombra, y deseó tener las alas suaves de la paloma, su luz, su aceptación. Entonces tomó una decisión que cambiaría su vida. Intentaría parecerse a ella. Si no podía ser amado tal como era, tal vez sí sería amado y admirado si se parecía a ella. Desde ese momento, su vuelo cambió. Ya no volaba alto, ya no planeaba libre. Ahora volaba bajo, lento, suave. Limpiaba sus plumas una y otra vez, como si pudiera borrar su color. Imitaba el canto de la paloma, pero su voz se quebraba. Intentaba sonreír con los ojos, pero por dentro estaba vacío. Y lo más triste de todo es que nadie notó el cambio. Nadie. El bosque seguía rodeando a la paloma, y él se volvió invisible. Había dejado de ser él, de hacer lo que amaba, de volar alto, de cantar con fuerza, de explorar lo desconocido. Todo por parecerse a otro, todo por encajar en el gusto de la mayoría. Una mañana, ya sin fuerzas, descendió al claro del bosque. La paloma estaba allí, bebiendo en el arroyo. El cuervo, tembloroso, se acercó. Ella lo miró con amabilidad, sin juicio, sin sorpresa, como quien ve más allá de lo evidente. «¿Puedo hablar contigo?», dijo él con la voz baja. «Claro», respondió ella. «He intentado ser como tú, he volado como tú, he cantado como tú, me he esforzado tanto y aún así me siento vacío. Nadie me ve, nadie me valora. Tal vez realmente valgo muy poco para los demás». La paloma se acercó y con suavidad le respondió: «Cuervo, tú no tienes que ser como yo. Tú no naciste para imitar, naciste para volar alto, para ver lo que nadie más ve. Tu canto no es suave, pero anuncia el cambio de estaciones. Tus plumas no son blancas, pero te protegen del viento y del frío. Tú eres necesario. Todos somos necesarios. El bosque necesita tu sombra, tanto como necesita mi luz». El cuervo bajó la mirada. «Pero nadie lo nota», susurró. «Porque tú dejaste de notarlo primero», respondió la paloma. «Cuando te abandonaste para imitarme, también abandonaste tu esencia. Y sin tu esencia no hay brillo. Sin tu verdad no hay vuelo». El cuervo sintió un nudo en el pecho.
No sabía si era tristeza o despertar. ¿Y si nadie me acepta como soy?, preguntó. Entonces empieza por aceptarte a ti mismo, dijo la paloma. Ámate como eres, reconócete. No necesitas gustarle a todos, solo necesitas respetarte tú, porque cuando tú te ves con amor, el mundo también empieza a verte distinto. Esa noche, el cuervo subió al roble. Pero no era el mismo, no era un ave cansada, era un ser que empezaba a recordar quién era. Se miró en el río, y por primera vez no vio fealdad, vio profundidad, vio historia, vio fuerza, y con el primer rayo del amanecer abrió sus alas, y voló alto, muy alto. No para agradar, no para ser mirado, no para imitar, voló porque así era él. Y en ese vuelo se sintió hermoso, majestuoso, libre. Los animales levantaron la mirada. «Mira al cuervo», dijo un zorro. «¡Qué vuelo tan libre!», murmuró una liebre. «Siempre estuvo allí y no lo vimos», susurró un ciervo. «Porque así es el mundo. A veces solo te reconoce cuando tú te reconoces primero». Desde ese día, el cuervo no volvió a volar como la paloma. Voló como cuervo, con presencia, con verdad, con alma. Y cada vez que la paloma lo veía pasar, sonreía, porque entendía que ambos, desde sus diferencias, eran necesarios, que no hay competencia, sino diversidad, y que el amor propio no es egoísmo, es raíz, es base, es el lugar desde donde todo florece. ¿Y tú? ¿Cuántas veces has escondido tus alas por no parecerte a los demás? ¿Cuántas veces apagaste tu voz para encajar? No naciste para imitar, naciste para volar, con tus sombras, con tu luz, con tu historia. Ámate como eres. No necesitas cambiar para valer, solo necesitas recordar quién eres y volver a volar. Si te gustó la historia, compártela con alguien que pueda necesitarla, dale like y suscríbete al canal. También me gustaría leer tu opinión en los comentarios. Muchas gracias por tu visita. Nos vemos en el próximo video.